nebas ah? Lagi dipakai. Berikan nebas ah? Iya. Berikan itu. Nggak nutupin itu. Cuma dipusat. Nanjak tapi ya. Nanjak sebelah. Guys lah. Dede, bro, lagi apa Dede? Lagi berobat. Oh iya, aku lagi berobat di Puskesmas Patra. Jadi sekarang di stop dingin. Hah? Tanya kalau badannya di stop. Iya. Hayo. Ayo. Tangan kenapa lu? Jalanan polpen kuno. Dede udah diperiksa belum? Tuh lagi batuk, pilek. Enggak, tak mau pilek. Dia bersin-bersin. Aku yang pilek. Kalau kayak ini. Dede, Ini aja nih sakit. Nih, kalau nggak watuk ya sakit. Nek, kalau nggak watuk gini. tenggorokan nggak boleh makan susu, coklat. Yang pengobatan dulu. Ciki-ciki. Masa ciki-ciki boleh Ya boleh, itu bikin batuk, sakit tenggorokan. Berarti Berapa ini? Ya ditahan dulu jajannya, kan dibilang Jangan dokter goreng-gorengan begitu. dulu. enggak, aku nggak suka goreng. Tartak. Dede, Tadi sosis gorengan dulu. Goreng. Orang kita kena makan sosis. tuh kuning uminah kok. Mina, nugget apa? Ya, itu kan baru segar.